Ekobete, me dey fear you? Nu zara vagbo, nu wo wa. Wetin you want to laugh me dey your ass. Hello. Hello, they call. Yeah, yeah. Oh. Era visual. Era visual of wa love lave. Era visual. Ugwe kia love lave. Ovio ke gbuwe varia na varia we. Ogun no we gbivie Monica. O we gbuwe no we ni ya vie. Wa love lave. Iba bo la we gbe wa gbon. Wa sun wu. Ya vie ogbera gbijuwe. Una look me like person wey dey dread una saga. If you no ekpe back better, wetin make sense for the saga? Wait, tell me wetin make sense for wetin you play just now. Now, if you have money, you get wa do o. You have money, you get. Papa Ugwala confirm am straight up. Say go do DNA. Emo nu biele emo ye zwa zwa. Emo ye kumami kumami. See pikin wey you say born. Even the latest update wey me and I dey do the saga, you never post my children. Una ya mo mo yo ni yere gbe wa gbon. Nu zaga wa gbon. Ewe. Ozuo. You want make your children be like my children? Your children go be like my children in Jesus' name. That your children, so when you take dey say na so they don be, they go be like my children. And you know what that means? Say na my last born, na I come senior am when you no need me. Alagbodime, okay, na we no dion. You know wetin mean. Tell them make they interpret for you. We are. Wa zaga when not when your private number team. Ero mu we privately. Ero kan mu we privately. Ogun ogbeluwa. Una think say una sabi do this kind thing. Mo na report this page na wa report wa kan we. Ni wa zaga wa mo. Wa ge mo. E mo ye zuo zuo. Wa ge. Mo na see pikin. Upcoming lesbian. Mu bi e. Upcoming arwa o. Goma no ti eje bobo, eje bobo. Uma mu ege, eje bobo wa agbo gbemu gbemu. Eje bobo wa agbo e, as they beat you so. Eje bobo wa bobo ya agbo e dem. U wa eje bobo wa sungu until you carry that pikin go give the rightful owner. Ozuo. Mama wey say get money wey no fit do 18 years birthday for pikin. Say I no get bed like this. Me, my children bed, e customize no, I'm with day. I order am. E order, eh, confirm. You dey mad, wa zaga bagbo. Post your parlor, the way me for dey do live video. Say I dey show your parlor. No, live video koni, kitchen presenter. No zaga bagbo, show your children room, Ekobete. I want see your children room tomorrow morning. Wa zaga bagbo, baba ola bagbo, ishokuna. Ishokuna say I come outside this night. Baba ola bagbo bagbo, this na saga. Iwa ga iba. Wetin you dey talk? We are eternal. You always dey body. You wan come laugh me. You wey talk say na to spoil your husband. Gele gele. Uwo mu rambaria. Or say na gbọmọ na mai. You na total your own. You look me well. You look me like person wey woman fit sit down top of your head. You look me like person wey woman go fit sit down top of your head. You wo wa wagbon. You warrior. You zaga wagbon. You abo lara you egbe. Tomorrow, let's go. Children don enter the saga now. Ogun yen wa mu gbi we ya fe. When you get pikin, omo never more saga me. I will still go carry person wey dey close to am. Talk less of say you get pikin. Iyaruwa o. Omo no suki. Pikin wey dey born premature. Premature ya be Monica now. E premature, o ya be Monica. Eve ola wa gbe wa gbon wa zaga. Wa via na. Now they cry for my comment section so. Buhari uma, do wa so. Baba ola wa gbe. Wetin I call dey do here? Egbaruwa o. Ifasaruwa o. E no edozaruwa o. GPC, GPC wey children wey dey inside for be aruwa o. See Toto wey born aruwa o. No wonder belle no gree go inside. Yeto yeko ye bebebe. 19 get those 77 lights. Wey na wey I go yere gwan. Wey be say you get special time for his house. If e dey your back, e dey your front. Wa zaga wa gbon. If you were normal wo, if you were wo, your children strong. Your children strong. Wa zaga wa gbon. If my daughter complete 18 years, I'll throw party. Owe gba 18 years, when I move picture with TikTok, I wish her happy birthday. No wa. The saga move again, we get 18 years birthday. But so got the paper account yo. A beggar, when they beggar, when you are a beggar. Wa sun wa gbon. We no wear wa, we no wear wa ni demu. We no wear glass ni, we wear glass ni demu. We no wear glass ni age, Monica, we wear glass ni demu. Emi a ya begi la, emi a ya begi ye. Emi a ya fi po ma wa gbon. To asun wi wa o. Ozuo, Grace John, where you so ah. You dey comment. You dey make the comment the many. We wa agbe yo. If wetin me dey talk no dey pain una, why you come dey react now? Nuzaga. Eko bete no wa. E sati ko geru gwala. Wa bo la wa gbe wa gbon. Ewe ewe a. See, see, see children. I have the best children. See wetin come out for your toto. The toto don yellow glass. Saloba egun me bia, egun me bia fozu, egun me bia wa o. No la glass at the age of 18 years, at the age of 16 years old. Saloba egun me bia, omo ni eti explain. Wa sun wa gbon. Emo, ere ma ye. Amaria glass, imo, ayati, ayati, aye da oboji ban. At money kia, jaye da oboyi. Ogo ọkàn no ye no like kia. Money come like kia. You no go know wetin be ashi wele wele. As you ask am that word, he go tell you, "Mommy, what do you mean by that?" Because you don't tell am how to make love. Irezi eti do your way, irezi do your way. For all the children, now this Arua o, you know, ye na me we of this smart, but Arua o, ye ya beru dey say. Arua o, no ya Arua o, we content. Nzara no gbowo e, nwo wo aragmo. Mo go there. Baba make me monabuli. Mo go na mo dey post children picture. Page where you, how you want to report, you report, you tire. E dey sweet you just now. When you dey saga now for your page, or anywhere now. Una how una me we, you want money, babo la we gbe. Ni no kwa de gbowo ohun, no de gbarua ohun. Ama bie masa biarua o. Ama bie o masa we abiarua o. Area you, okay, la ko we dokpa, egba glassy, moto ogbe wa yo awo. Ozuo tu wa live a fake life. Wa ne feye ne fina, ne fina go tutu. You get money as you dey talk and you dey okay. Even ya gbanwe, you no fit bring this thing come. You might think when ne la webo. Wa sungu wa gbon, wa bo lera visual gbe. Wa sungu. Eko bete, we tu wa sungu. Iwe awulo yo awo. Ogun ogbi we yo awo. Eko bete. See, we no la dia we we. See wetin come out for your toto. We kworo no mukia. Now this one be your last born. Now make your belle dey big till today till tomorrow. As e dey grow, your belle go dey big. Because now you know where for carry pikin come give Oviesan. When you no gree talk Christians, or say the Kowena kpolo. Agwabe iwe wa. Wa o wa wa mo. Wa sungu. A page na ya na post iwe. I no carry go me. A page na ya na wa agbe iwe. If I want beat you, I go in this priceless. But ya here gbe, ya here gbe iwe. A page na ya na wa do agbe yan. Wa sungu wa mo. Monica the blind girl. Wa sungu wa mo. What's the name of the drive? I tell your boy driving. Arua no driving. What's the name of the drive? Me, my daughter still reach that age if you no go drive. Eti Osalobua. They use small children, they compare. Everyone ni zuwa, no one, ni one, ni ufi enwa yi. You know they see people children. You know they see better people children. They use their children, they do content. You who are on Facebook, you hear agbo. You no fit use the Arua o. You no fit use the J boy to do content. Wa si ya ye camera. Ya ari egbi ya ye bodu. Ya ma wa we ye. Ozuo, who know you to insult my beautiful daughters? Say I dress them. Wetin you do there here? Now this guy here that they make for pikin wey dey Europe. Because na Europe for born them. No saku for we. Now na Holland. Ozuo, no be 19 years in Netherlands, mama make it. You never even spend 5 years. You say you don buy house, you don buy car, you don buy everything. Because now you want to see the money for social media. No, wa wa money we, ni we soon wuju awo. Isapana mu iwe, na e mu e. We no ruwa, no ruwa fu, na ibere yeye. No da eme yo bono kaye. Wa sun wa gbon, wa bo la we gbe. Iwe ki am yo bo mi ya, ya awe gbe ya. We ni jebo ewe Monica na, we ni jebo ewe Amba na ruda. It's not your blood. Oviesan bio yi. Eru wa la nyamo. Wa sun wa gbon. Tina your children get here. Tina your children get here. No zara. No gu gbake. No wo wa wa gbon. Wa mu egbe yo a. A no mi for view. No wa zara wa gbon. No wa ya sun alele Monica. Wa ri uye ke wo hie. Wa wo gbon wa die ko bete. Puppies. Mana se ko bete ai. Iru wa wa wo wa ne demu. Inu wa wo wa na. Wa wo wa. Wa bo la wa gbe. Wa bo fi ekun lelu wa. Come here. Azara. Ade. Fi o te bre me ade. Mugun do gbe. Nene wo han yo awo ni wa bo la wo han gbe. Ya kere. E for view wi mi e. Omo gba na we send gun e ba. A si le send on you. Omo wa no send ere. Ya mi e ba. For view. E ko bete mi 1,500. We azuwo we wa. Wa po bo de no wini. O fi o te bre me ni wa o wa. Iro yo yo, iro yo wo eru da wo ma iro yo me. Iju wa o fi pe gi omo mo. E na we do figure re, ko me ka fi pe gi omo. O wa nu de we UK ko bete. Abere wa o. We no dey see the house. Na so the house go dey. Abere. You will not fit defend your house when you use your money back. You bring paper come outside. Na paper wey dem take sign you for cream. Moment you defend the A, and people are still telling you you are successful. E ko bete, you are not successful. Mugu, umebe, Ofiotebreme. I don challenge Ofiotebreme. How many times? Post your document. The way Jama Mugu, boy, boy, husband, how to post you daddy. Say, no, see my document. Everybody know document. Post am, we see am, Ofiotebreme. Moment you post. E ko bete, maybe, we have to give me, maybe. E ko bete, if you get document, post am, I see am tomorrow. Cover your names. Mo see am. If na so UK document be. Una no get the thing, una dey use am dey laugh me. Ozuo no makon. No me for view. Where you do agu me go on? Come on, get out of here. Until you swan agbe Ekobete. Agbe mawe. Go and see all the presenters that is in support of Ekobete. No, no, the one wey me even see na because na net. And this page, I never do live video for a long time. But see the view wey me still see. Ama e worth your table, me ya live video. I will see ya ni ya ni mu. Four view after 1 hour 33 minutes. Wa dijoba wa na dije wo bai. Egbu wa na kpodo ama na ri ayo. Wa ya o wa ni wa o wa na. Wa bo la wa gbe wa gbon. Ewe. Re, we go na no over na 14. 14 view. Wa ri gbe person wey una dey follow. O ma jagbo no ma wa. Wa ma se aye. Na look me like person wey be say Ekobete te oni e tota nyalo na we kwe o sie zori. O you wa tota ne o wa ri go Facebook wa ri yezu ozu. Wa o wa. If we are told the baby. Afa. Yere la video. Okay. Wa ma. Iye me. Wa re o. Wa go ma eri wa wa undun wa. Uwe ami oboya o saga iwe wa undun wa yo o. We iwe a undun. Itama we wa zenwe. As a normal ya ni gbowe. We should dey bring man down. Where you for talk, your husband no fit talk there. Why package any umo la Bible school. So Facebook people no know where church dey. Wa do go mo o. Wa go mo o. Your way don grow. Ye ni aye zuozuo e. Agbo ma ma ya ropa. Ya ye kwon kwon. Iye me ni post e. E. Ah, no. Wait first. Sorry guys. Sorry guys for the breaking transmission. Wa gbe wa la o. Wa gbe wa, sorry. Iye. Heu. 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 Iye me. E. Wait. Iye me o boy. Ekobete. Wetin flat in yansh. Aloba forgive me. Ekobete. Why you no, why you Oniso well done in now? My children wey you dey talk, they get shape pass your own. Eh? Eh. Wait o. Why not tell me say na wan become a Korah because they only say Korah dey o. Ona wo mi. Why do fear with ye? Why do fear with ye? Where na nice shape? Why do fear with ye? I don't blog you na small pikin. My own no be small pikin. Ah? Wa go this aye we ni sayon. Oye we ni sana mo bogbe. God forbid. Ona kwe me period ne. Ona kwe me period. Ekobete. No wonder your belle big. Wa re, if you look at Ekobete life, you know say na yeye children born. A to Z. Iya ya wa. Ni me ke we are social media na me mi gbo mo ni ana de ba mo ni. Ina mi gbo yi. Na gbo wa fi no wa zuwa. Ekobete, I have like seven of your audio me I never play. Ege ni me na gbo we. Why you not come out then? You come feel say I don go delete all those things. Na lie. Audio dey. Wey me and you take gossip. E dey. Ni ma be we ya ni nyere obuse. Uda wa ti me nyere ogun me na. Enogie baba. Enogie baba. We mi amia. The video wey you take endorse me as a, what's it called? Peace ambassador. Ya do pe no ba we. Now you look for my friendship o. I don't know if person like you dey exist o. Wo gwa lo me. Wo gwa li me, na you find me o. Na you find me o. You beg me to accept money for laptop from you o. Ina wiri. You beg me, say my wife born. Me I no allow anybody say come, they no come use and laugh me o. Say you say come, una take koko. You beg me. You dey forget yourself. You dey feel say na only one get wetin you want to saga me. Mo saga. Since we go you here, mo latest update ke family oge, mo saga. Iwe asun you are. Hello. Ele no gi ya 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 ya. Wa asun o. Iba bo lara viju egbe. Ogun ogbe la gbiju e. Gbono ta ma me ni ya ye na. Umana mi nu gwa lo de bo ve, we were. We, otama meni ya viena. O, we ilo we la we ne, e do we la dia. Wa zara wa gbon, wa bo le ara bi ju egbe. At your age, wa so na we ye jobless. Ina we agbon yogo me ba we. Iya we, e no get no dey work. At 2 o'clock, it was 1. This is 2 minutes after 1. 2 minutes after 1. Uye zuo zuo, uye tie ni ya vie no we gbo e. If you dey sleep, you will see me this night. I'm going to at you. Nuzara. Ekobete, I'm ready for you now. Mo play the saga. Mo CIB. Whether you go fit win me o, whether I fit win you, na him. If not be your voice o, me you come go bring juju come. You dey craze. You Precious Meg, you already your even play so man. Precious Meg now where ni delete eh. Ni delete eh. If una like, una go force girl come say I don born for outside now, una know. Now una just know why una no move wa. Because where the saga dey go so, I want know the length when the saga wan go. Who is Ekobete that I will be afraid of? Ozuo Numakon. Ekobete don win me according to you. Why are you here tonight? Why una dey cry for the comment section? Ekobete, please. If Ekobete don win me, why are you not crying in the comment section? When was the last time Ekobete ever sat down with dining table? He come sit down with the Yarwa children when he say get with the flat yansh pikin. No we muri agmo. A laptop you had to yagbo Ekobete. Your audios, everything, I will compile all of them tonight and I will use it to beat you tomorrow. Why are you in the cyberspace? Ozuo ewe. Oku no wa ze no many gbe no wa. Wa bo la wa gbe. Thank you, Jare. No give you are the best. Iya beg ni. No, no, dey cry pass. Ya wa post Ekobete here do asowa. No, the man. E get where I fit fear una. E get where me fit fear una. Who are the marriage mama wetin ya do amu awe? Eh, ye do gbuwa o, ye do we no pa o. Who know una? Ah, wa. Ekobete do burial that day because ni birthday agmo. Or we burial there of ye man gagbe. The father general wey dey because of you saga. Obiere now yari birthday we. Tomorrow now, why we father general, imagine they like you know. Father general is a father to all. I know that man from Italy. But you mind hear me? Wow, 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 wow. Ekobete get you talk. Me Ekobete do you topic if easy. Me do one. They are teenagers, teenagers of lizard. Also, na me agama lizard. I'm a small lizard. I will me agama lizard. Agama lizard, the Ekobete biele. Onisa no ye dododo. Onisa no flatty. Onisa ne kia setting la. Onisa no undua. Onisa no ye fiete. Iye da abioma iri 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 sinyaje. We no ni sona ye, we no ni sona wa ye, we no ni sona wa ye pere na. Wokpa ma wa wo mo. Wokpa won ni sona, God forbid. God forbid. Iye papa mwanga, iye agama lizard. Iye no wo ni sona na re, oni sona yi lo. Re mo. May another person get person like your husband. Tomorrow again, ya dey go to beat you babo ya. Four times ya do gwe wa kwe. Wa are life, ya are life. Today I was so busy at home. O se man na lele we meme. But tomorrow, wa allow ya allow. Mo grace. Mo grace for each other. Ijaruwa o, gima meme negbe. Wa bo lara bi ju egbe wa gbon. To ga awire. Who know? If not be the adulterous wey you commit for your father hand, na make your children be like this. I've never seen this kind of children in my entire life. I've never come across. Ozuo, hello. Ah, so. Abeg, stop for speaker. As Monica use names reach, that woman wey go dey hold 30 euro for Roma. Yeah. You hear me? Yes. That was come, that was come, yeah. Yeah, yeah. When she come call Monica. Yeah. Say you no see my number, I will say I dey hold her 30 euro. 30 euro, yeah. Why I got say, I mean myself defend the woman, say I don't hear from the thing. When I got them Monica, me Monica give me the woman number. So I come talk, I come tell the woman, say, "Mama, me say they look for you, you know, say I no dey, we was talking like that not be anything. Me don't look for you, but I don't see your number. Thank God say you don't call Monica reach me." As me say reply Monica, reply the woman, Monica don't put the audio. For real now. Let the woman come say, iri ero ma for no gina the marry go ni here. So he dey find my number. Monica come say me dey bro. When me say reply the woman say, "Mama, I don't look for you tire o. Ah, I come with the shame. I don't call people. I don't see you give me your number. Thank God say Monica don't give me your number." I come send the audio, go give Monica. Monica don't play the audio. Imagine. Imagine. I go my WhatsApp, go find my husband say Monica. She delete everything. When I say do, I delete, I delete for my side. Ẹ worry. Ebi ya gwe ni. Ebi ya fẹ́ ni màá lọ ìta lọ. Ọgbẹ́ mi. Ina we kamere mama irigo gene we na we west na 30 euro ni igo na maybe I go no ba mami we. Thank God you go to true where true you. Ẹ kó bẹ̀tẹ̀ put this wa so a comment section wa meze you wa yi. You wa mi agbe. Oh, that is a, if fact are so blind, if they use babies, then they compare, even in the period, in the part, even ni zuwa, even ni yezu ozu wewo, even ni ye mita, even agbo mama. Get where they play ball that we hear. Mama, ya my son there. Ya lo ye skimi ya. Go and see skimi ya son. They send skimi ya pikin to football. Eje boy, Amake no gbena, Amake no nagbe. Na here you tell you say they play ball. Till today, till tomorrow. Amake ye ko better na ya gbe ball. Jẹ́ ti yàn gbẹ̀ ní wọn aṣọ o. Ní wọn aṣọ FC. Mama yẹn. Egbelegbe na no ni ha. Ya ye zuo zuo. Ozuo. Ewe ya sha. Emo ye kumomi kumomi. Emo don e. Enye kere emo don kaka. Emo ye zuo zuo. Omu ni Monica. Omu naba. Oye kaba pa omu ni Monica. Inheritance of her. Eje bobo no, eje bobo no maruarua. Eje bobo no mere. Eje bobo no bozua. Eje bobo no bozua. J Bobo no Bozua wagbon. J Bozua. Pedele na kpai. That boy's name is J Bozua. Because Ozua at his age, Almighty differentiate way. No the ogege no ya no ya maira. Wa sun wagbon. Babo la wa gbe wagbon. Ah wa. Uno una. If you vera no Nigeria mama so we. Your mama say we no re we bo. Those children today we gather they down. They nya wai. They nya tawa. Ebo na emu gbu we. No re ebisi wa sanso. Ebo na emu gbu we. Ama eti eni mere dokpa we social media now. Wa sun when me wait obo. You wey me show road. You wey come cry. Cry. No give la. Lolo want to kpai me. Lolo want to kpai me. Kurita want to kpai me. No give, please. Please. Do you have any? You will not know any native doctor. When you zuo zuo. When you marry your boy here. Wa sun wa gbon. You wey my sister still even pay because I conference you with somebody that day. Yeah, pe ya wa pe. Yes, this is saga. Mo saga. Inu me ta gbe me do pe. Abo la we gbe wa gbon. You wey no ma me mi ro pa we no wa. You wey dem back mic dey tell say close your eye. Ya ya ni koko. Ya ni ne mi ya gwa o. You also dey come dey talk. We no ye fiete. Umana mu ewi eru wala gi ewi eru wala. Agbon e oho we. No be joke o. Eru you are wa undun. Go see KO. You wan use KO children now take compare your own. Valerie, you wan use mo no okay. Now we tell you where me be able to adopt. Miche, ma bere no more soft here. Ma bere age me talk by e flat yan she we na. But kini Michelle total yi. When give flat yan she we o. Imagine. They tell pikin say they are calling you ashi wele wele on social media. He says it's a compliment. If you know, of your ashawo, when you gba ashawo, you will be because the way is a compliment. Because every new thing where small pikin wey dey 16 years know say ashi wele wele. He can't know the meaning. He can't know say okay, omo di na compliment. Abi na you talk and say na compliment. Omo na bi ele webo. Omo mo ya mu ya ya gbeze gbeze. Children can't know wetin they call ashi wele wele. Ye blishi mu agboria. Ozuo. We no mo we for yada. The social media. Na gbon agbe na emi agbe. O say the jebo mana mi we ya kan le luwai. Go see skin me ya son. Ya send eh, they send am for Arsenal. Na Arsenal they send the pikin to. Eko better where your own, where they send am go. Anywhere, anywhere FC. Anywhere so FC. Where your pikin dey play for. Nightmare FC. We gbe na because the jebo ke gbe bo for don say ah, they don still send am. Wait, no live a fake life. You will not fit defend your ass. You know you cannot defend. Tomorrow, na me and you. Akwe, no other Facebook presenter. No, not do saga. Wa dogi ma yeko better akwe. The video wey you take bring come and say you buy ass, uma make you go na so. Enoge knows about it. Wetin I know? Na so say boa. Wetin I know? Say you go buy ass on credit, abi you can go say cancel ass. Even yaya with content. If you see people they do content, okay, you know who. Hair tutorial, not get anything they do you that day. Una get attack. What are they even doing? What are they even doing? Okay, skin me ya pikin at 23 years. Okay, my pikin and the co-better children are mate. You do now, now you mumu. Tina Woods, worry concern. Because co-better is not using our own children to compare my children wey still be baby. Me they use skin me ya now. You say skin me ya don big. So my own children they don big. They don reach like a co-better own. Nzala. Na bo la we gbe. Skin me ya pikin dey 23 years. Okay, my children don reach like a co-better age mate. Make you wait. Make my children reach like the children age mate first. The children go wait. Iwe kan are when you yaro na, if you yaro ya grow, ya dey grow. So that more can use them dey do comparison. Ozuo. Okay, e don reach person, another person now now. Where I take compare una because na say I say, oh yes, give me ya Arsenal. Chelsea fans on Sunday, abi Arsenal. And the boy is doing excellently well. Ogugwa mami bebe agbebo. Una wey dey play for anyone so FC. Why you like the wa gun? Wa bolu we gbe wa gun. Ozuo mogu. Ayoyo wa. So all those atrocities you have done, you think say you fit come outside, you can cover am? You can never cover it. The more you talk to me, the more you saga me, the more I come outside for you. You look me like a newcomer for social media. When you saga, come tell us. Okay, now Ajas FC, God bless you. Ajas, you always give me agbena. Oh, yeah, go better now agbena anyone so FC. Tomorrow, I go there anyone so FC. No gbena anyone so witches of the night. Oh, work gbena because we know they see Jesse for J-boy body. If where you there. Vacation ke kana wa me boy yo. Now spend 2 days for hotel. Now only your birthday you see they take serious. God forbid. A birthday more, you take it seriously. We, our small small children, yeah. No, I will do 1 year birthday for am. The twins too, even 2 years, Erima ya fit cake lele. I come better go bring cake come, we don cut for your children. Me, I go bring my daughter 1 year birthday cake come. Ozuo no makon. Ewe, you dey use children wey dey 16, 17, 18 years. Then they compare children of 4 years, 3 years, and 1 year. You get sense like that? Who know wetin you come dey give am when e dey small? Wey make him ass flat like this. Ozuo no makon. Emana tiri baba yana you be here well live video. Umado gwale justice. Yeah, you know, your wife is my uncle's daughter. Whose daughter agbo e agbo. Ah, so you say man na your uncle daughter. Three baba ya. Na my uncle son. Umu uncle son very. Una mweri agbese. E uncle son e pa gbe bo ozuo agbon. Ewe ene no no iwa o wa se. Ide nu wa wa pe. Ki a se gbe nene ki ya ya gbe lu wa ya. Egbe dan. Egbe dan na meet up. Go see your mama. Your mama grave. They'll send me everything this night. Ame ye gbijwe till today till tomorrow. You claim you are rich. Mama ti buwa. May you glass your mama put. May you go put picture for there. Ame wa mo e wa every day no ria. Ore imi, ore agbe gbe ma hwe, ogwe gbe ma hwe. Ame ye mo e. Ozuo nu makon. Ewe. Isachi kowiru wala. You know secret when I oh, Papa wala say I be victim. Victim of what? Victim of J-Boy. Person wey dem no sleep with, egbe balon wa seven oni. Victim of J-Boy. Ayo you wa you. When you ya come la bed even away. You wey dey do like ya we wa we dem ne. Because ya ze gbe wa ze ya lo ye. Ya una uke nu uke de gbe nu come la bed even away. Who knows you? We. Ko bete. Who knows you? Owo hobo. Ozuo obo dey talk am today. Say uke ga ka me tiri baba no ya pokma. Edi do my gbe viola dia. Ma we, you know say na you be the leader that lead. Bring the come outside now. A peso. Na you peso fi ma yago. People pay for peso, you any peso re. Wa se peso mi ma gun ta. Ozuo, the most failure presenter on Edo cyberspace. Ogwo wa dey na sin ume. Show me any woman wey dey with the right senses. Wey go go dey support the fellow person for Europe. Ikwe mu. No report lele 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 no no ede no no ede na bie. The way bo. Ozuo. E dey caravan wey na kipoti. Ana we pin we we. No ye Somalia pin caravan. Na some men look and say, "Who I wan use as my slave for Europe?" Ona we no. The video you take condemn Kora, I post am tomorrow. And now you dey fight for Kora because you see say Lolo, e dey disgwangwa Kora, that una switch. Now she see you. Abeg, una send me all those video. When I see am, na see now where you don't look like this in every year, Facebook. Ozuo carry pikin go party, you no see person wey go phone for you. If Facebook na have fans. Come on phone like this, make you for spray celebrant. Uga amu e afi. Amame wa no dey the way. Nobody embrace you in that show. Ozuo 98 ghetto. You get document, bring that come outside. Go see social media president children, they get passport. Go see all of them. Here you have a passport. Bring your children passport. Why the passport well at the Kobete? I come apologize to you. I dare you to do it. Then you dey laugh me. Me will just new start life with my children. My wife could take it. We argument. You believe say if my daughter complete 18 years, a party now go pass my marriage. Because by that time, again, if you have a few, if you have a change, if you have a few, Ekobete, I dare you, post passport of those children. If you dey, then post your own document. Never be you wey dey smuggle enter UK. That smuggle you work by UK re. Osahuwe, debtor. Osahuwe, Netherlands. Ozuo. Osahuwe, Netherlands. Una do acclaim me boss lady with UK. Ozuo, no makun. If not be three barbed wire, wey smuggle, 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 smuggle. A smuggle. Here ma gi amu where luggage. Here ma gi amu where luggage. I am well, UK. You say UK, everybody dey there. Ukinebo, when Ukinebo was in your life, your life wasn't like this. Presenter wey dey collect person shirt dey wear. You see dey laugh me say no dey borrow shirt dey wear. Wetin you want to laugh me? Full your body. People wey we even get saga, they no even post my children. We dey do am with mouth. Oh, now when na you smart pass. Iyaruwa o. Ana akpo boyo. Logun gbi where you are ni where ni where o wa ni awo wa. Ni awo wa wa ma sun. Monica Atuari. Amwe bogbo, amwe bogbo we. That is how it always look like. You no fit give another pikin to your, you no fit give another name to your pikin. The name wey dem dey swear for you for live video. Umu no wenu ti omo. Audio hotel river. My people, I have built hotel. You don't name me. You don live fake life tire. And you want to come and challenge me? Anything you see say I do wey no clear. Now you hand for learn am. If I beg, I learn it from you. If I lie, I learn it from you. If I use this white, take change to black, I learn it from you. The leader that lead people to hellfire. Ozuonu Makun, illiterate. We will educate on social media. Go better write an essay tomorrow. Mo start from there. Write an essay. Make you come read am, make I come read my own for social media. Live. If you like, make person help you write am. No problem. Don't hear with social media. Write an essay and tell your fans how much you love them. If you feel write an essay, essay take am. And you want to talk. Mother for where you are. Please let me to check it. If the beast is done, if the beast has done, if the past ulu English, English no matter ulu ya. No, the beast was Samson. If you don't know today, you be Ogwamadi Rita. Ogwamadi Kurita, okay. Isaga mana aro na, ona do aro lu yere. Ozuewe. No, the beast was on. The other day you were eating beast. 12 o'clock you was on UK. We are beast in the beast boy. No load the beast lie. Also, that day we live video. No love fail live video. You will not get strength. You almost died the other day on live video. Now I will come back. I will come back. We come back in our boy. We dey nana bad what you no re me. If you no re me bury. The God wey you dey really dey serve. If now we dey serve, your husband for not be the way he be. No, we Bible school, we saga. Ni hwe mu. Bible school is saga, obu wa na mi o. Ananias and Sapphira say, "Gbo wa, wa, gbo wa, yo, wa." Na children no dey sleep ground. Na children no dey sleep ground. You think say na ground na children dey. Bed dey be maybe wa. Where are you? Where are you? Who be egbe a mother no be na. No, bed, but wa, if you see the bed, you yourself, you go, you say yes. Wow, wa, wa, gbo. Wa, bola, egbe. Na to buy bed. Na to buy bed. We, you ugly, you are ugly. Because you dey pay una now. Una no dey expect am. Tomorrow, when people have me, maybe Facebook. Who are, una know say me, na because na night. I no wan with my children. Or say na echo, una know na. Wa eni ha. Ogun ogbe wa kwa, eko bete. Ogun ogbe wa kwa, ni kiri. Okay, okay, ma we na wa gbe wa kwa. Ogun do here. The saga no dey enter your body, eh? May I show una something? When I say eko bete. Saga no dey enter your body, okay? Number one. See, 17 minutes ago, 25 minutes ago, 32 minutes ago. Na no get what to play. Saga. Na pa Facebook ire, you don post three update now now. Wo ga me message live video. He post this one. Okay, oh, he post this one. He can't be ele. He monet your children that you cannot do DNA for. Children wey be say you cannot stand up now and do DNA. Eko bete. Let's start from DNA. Mo put everything for live video. Yes. Because when I do DNA for Nora, without being too, you suppose know say twins nya come egbe nya. E go reach the other one, Etiosa, na my face all of the carry. But from audio go reach Etiosa, wa when I wait DNA test nya, don't I still laugh for hand. Jama go dey there, will prove am for live video. You still dey do your own for UK. Mo use that one to start as a challenge. Go and do DNA. Go and run a DNA test for the 301 wey you get. Then let me take my manual too, so that we go and do it. Can you do it? Well, we saga now, your baba, baba. Saga, what they do? You never even reach 4 days. You don't put children home. You don't put children home. Emo ye fiete, emo na ye Snapchat. See, without being told now, now this one na Snapchat. Yeah. This is a Snapchat picture wey you carry for here. This is a Snapchat. Yeah. Remo. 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 You say my own just now, you open mouth. But now go nyakon, nyakon the outside. Go better. No ugbe wa gbon, but now go nyakon. Because you say your children not be like this when they're small. But this one, now they open it for ground. But now go nyakon you talk. Eva wa nyakon vo. Wa sun wa gbon, o wa ide juon. Wa bere go bo me da ya aru le post, post. When you ya post area ya save ya. So they post, post am, I dey save, save all of them. Yeah. See am. Yeah, Monica, you wear glass moi. Jesus. Iyarwa o. The one wey you still post few minutes ago. Okay, mo start from here. Sanu Bua ni Rami. Sanu Bua ni Baba. Ije me. Ije me. Abi lu glass ma. Ije. Sanu Bua go me be my glass. Ije me. Nyawo nane. Nyawo nane. Nyawo nane. Oga to be wegbera do usun wu. Usun wu agbon baba ile wegbere. Ono na ya ti a si welewele na. No na is a compliment. Ya yi ka zanzo na ine. Ku bete mu eta children go. Let's see how it goes. Let's see who's going to go. Let's see who's going to stop. Because workers win. How dare you? Ah, wabira wabiju awagmo. Baba ole, baba ole wegbe iwe no iwe network en webu. Iwe no me flat yan shi baba o fie kun lele yan. Ni na iwe no me flat yan shi denu wa wa hwe. Thank you so much for blocking Toby and the rest of them. Good one. Admin, nice one. Wa block awe mami, awe ma ya se bo ofio to bremi. Wa block yan ja. Awo goma ya ko bete. I was a friend to Ekobete before. Nothing, no level there. Wa agwe Ekobete aro izuo zuo. Agbon ma we wetin me top. Agbon ma ma wa no mo ko ne. Oya bi la we mo dana. Ama uta ma ama agbon. Ogun ogwe Goodness Osamudia me. Iwe asun ugbe. Wa de wa ugbe. Iba bo la we gbe. Be ni Ekobete o un do awe Facebook na. Na ma na mi adiyan. Agbon ya aseni yan ya ye. Different different club. Age mate. Anyone so na send ni jeboy. Anyone so ga send we o. E Goodness Osamudia me. Osa emudia me ba so, emudia me ba van. E bad news kan mi e ke yawu. Wa zaga wa gbon. Iye ro ga gbelu wa. Wa no ma mi no sunu. Iye re almost to gbelu wa ba so. Iye re almost to gbelu wa ba van. Nge. Ko bete mi mo mi. Ko bete ko ye, o be post of again. Salobua. Salobua me. Ah, you know he post nana. One, two, three, four. EJ, three makaban. Ike igbo ike pawari o post of. Nge. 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 Imoni o wa. Nge. Imoni o wa. Your children don dey use mic. My la we bo aka na. Be ni ara ye omomo. Nge. Me ni awa me. Nge. Wa sun wu remo. Remo nu wo wa wa gbon. Nu we no ge togbo e. Nu gba nu ari agbon se. Nu zaga. Ayo yowa no ma ni gbe. Ayo yowa no dun a. Ayo yowa na gbon fi. Ozuo nu ma kan, you think you can saga me and my children? I will fold my hand. Now you dey saga, dey saga, dey saga, because una hope say make me not be dey come outside again. They not born now. They not born now. Don Tobi Lare ni dey block you well. Ekobete fans. Una dey talk different thing o. Eri wa confuse ya. God forbid. Wa we Ekobete win you. Wa ya agbe congratulations to Dido Bete. Wa agbo ni a block wa. E Don Tobi no wa. A jobless, the highest jobless fans on social media is Ekobete supporters. They are very jobless. If jobless was a person, Ekobete supporters are, that's, they are jobless. Joblessness. Wa sun wu. Imo na ya lo gu lo para. Imo, if children wey you no fit do DNA for. Ima gbona hin. Children that you cannot stand up to them and say, Ekobete, I dare you. If you want make this saga sweet, mo use and do DNA for our children. No be how you dey do. Bobby, not bad, no. Mo Ekobete, you know say I say sweet like that. Mo do DNA for our children. Maybe DNA saga. So that if we dey saga ourselves, we will know if we get children or not. Wa bẹ̀rẹ̀ really tell me DNA na, ẹ̀dẹ́gbẹ́ tell me, ẹ̀dẹ́gbẹ́ tell me, not DNA. Okun no le ní DNA, okun ba, for that matter, at your age. U le ní DNA, ni kwe mu. No wa. Let's start with DNA. No be the one wey dey postpone so. Post their DNA. Let's start with DNA. I am Mama Nora. I can call my wife now. Ọ̀pá ọ̀rọ̀ tí yẹn ìlú àpẹ. Ìtàn mẹ́rin ní. Mo go do DNA for the twins and the Etiosa. Oh yeah. Àárín wa ni mo live video. Oh, they do am, go dey see am. Ah, where it's na spit. When they do DNA for Germany. For my city, yeah, na spit. As my way, yi. Nora will come out 99.9. So, I will with my you, but I can still do. Yeah, you go and pay. Ekobete. Let's start that saga from there. I challenge you, Ekobete. If you know you are a mother, if you know fully well, say yes, you be really mother. Now you born these three children for three barbed wire. Mo go do DNA. Let's go and do DNA. No, enough of all this Ogun Ogbe Agbejue. Ekobete. Tomorrow, tell your fans that they are going to do DNA. Let's start from there. Go let you come. May I do you know? It's your Pastor Grace. May I ask her for live video? Why don't you? Honey? Ndo, like, I want to ask you one question. Sorry, I call you this time. No, you get the money. Okay, me never go sleep. I never sleep. No, me never I beg, eh? The saga we want to take better. We go do DNA for twins and Etiosa. Ekobete go do. No, no, I really do the journey. If we reach there, we'll say this one at the DNA for Nora. We'll come do the last time. So we want to do for them the twins and Etiosa. Then, okay, sir, when not get flat in Ashogena, we DNA. We'll start the saga from there. Ekobete, woman, I think the lima the way DNA, they wasungu. O ga we ne, ko bete, o ga we ne. Ozuo nu ma kan. Bete, bete. Wa sun wa mo. Oh, at least, the man never say better you dey get again. We hear move school, at least the grant if you keep for some things. I think, why you are just Iye rogba no ebere school ro. Ehe, ya gbo, ya support. All the presenter, let me and Monica, me and my wife, we have agreed. Buy away DNA. When they come better do. Ọmọ ya ma sign eruda. Agbon ese ti mai. Until he go back to his father. Ya se de ya gun ba. Very. Eko bete mari e. Eko bete mari, eko bete post, post, post. Go better. If you say make we do saga, eh? Make we go do saga of DNA. Yeah. Saga of DNA. Area wa ya saga na no na wa ye. Eh na. The saga where they give you eko bete. If you no dey enter, you wear that post in Zara. Eko bete wey talk say the way they dress children say na the best. A video ya have ya la bia wa worry. Too much. He say the clothes too much. Why they repeat clothes when they say wear? Say too much. I think they there. You go ask me say they dash. I mean, they develop. I mean, they say too much. Too much. God forbid, honey. Yeah, yes, was war. So we'll start from there tomorrow, honey. Mount. So na so we take do am. And everybody now dey talk say they support. Eko bete. Enough of all this your mumu life. People dey carry children, they go. Am I one not barely am? Now Eko bete. We want, let's go and do DNA now. DNA me, I will saga now with you. Not be all those things because you discuss a lot of people with me that I kept. If not for my wife, not my money. Hey, we ya keep it. And me na agbu you talk. Ena ye were. Na we eme no gi. E wa de le gbedu ta. Oya na mo continue am. I dey fear you. If I see what me to no do asuma. Ahwe DNA. Oya. We are supporting Odoni. If you talk about your live video, say yes, you support. Then I will take it from there. Everything should be on video. I told you. People wey dey Dutch. Oh, you suit in there. You think say na I buy that suit? I bought that suit December last year. And as at that time, a bed in the was also there too. Yeah, we know. So you own am where a bed in go dey okay, fine for them, go balance. Na big bed I dey buy for my children. Man, they have a bed in a company. Then I stood there, you own with Jenny, man, Donny. Eko bete. So let's do DNA test. Okay, do adavan. We live video. Obo, he talk to you. Did you come out to debunk? No. Obo, we your bijue. Native doctor. Obo, your bijue. When nobody saga you, na ya rule. Exodus 40 first. Una when you fast, why do I fast and pray? Because you know that what that man is saying is the truth. Your own day, your body. You want to use and laugh me. May I play am? Nikbe ya nu zaga. Nu wo wa wagmo. Huh? No, you busy with Samson. Nu wo wa ni sa pana muwe. Ni nu me no gbuwe. See. Okay? Go better see. Na just intro. So me no know say they don do am many people. So, and Monica wanted me to sleep with her. And then me, I just came from Nigeria and I know we forbid something. This time they talk, I was where Ayelala put, because I no dey feel lie. So since you say people don accuse Mama Nora too, so let's go and do DNA test now. Now, so I move for rest. Mo go do DNA test, go better. Write it out. So that tomorrow, I'll go take Tammy appointment. Then you still dey do your for that side. People dey see and say, Eko better don still talk, say, see the day with their own BO. Our own, if I dey do am here, come with video. Ah, okay, wa. Which one is this here for the twins? Which one is this? Okay, for the baby. Okay, good. Aga warning, Eko better. If I not come, I come tell you, say, I'm sorry. You forgive me for everything wey I don do you. Eko better. Rabola egbe. But mo do the DNA. Just zuo. He say, na so I put money for my woman yansh. If me put money for my woman yansh, three baba I come put money for where you come put money. Come go put money for your clitoris. No, you did those zanzan. Ni huemu, married woman no did do. Ama zie yo, zie yo. Somebody like that Eko better before she come, eh? That man go hear we. Igbi hu we yo ni no wa to ni. Èmi no ma say ni ago yo. Ebi e wo me ni we wa de o. Those kind women, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah. Yeah, wetin you think say three boy I see wey make I reduce? Before dem come tell man say climb up, go pluck pumpkin leaf come for me for down. We might get ebowa, awa ye bugbewa. Three baba and mama dey alive. Oye wa name eji. Eki amuna. Edi do ya follow up. Iga la YouTube that when I have video see I no worry. How you say women take dey do? Wa le Facebook. Your shame and your disgrace, you cannot cover it. My shame and disgrace na naira. Your shame and disgrace na pounds. Pounds is the highest currency in the world. If you convert pound to Nigeria money now, you know how e be. So convert my shame to your shame. Make you see 1 pound now. 1 pound na your shame of 1 pound. Eh? 1 pound o, 1 pound keka na. Afian in Nigeria, esa ya we ropa. Maybe 2,000 naira. Esa ya we ropa. So they convert our shame. Your shame don dey read in pounds. Also, you go, we are post a picture on the huimu. When I drag you, I say, post DNA, man, post in Uzaga. Is a down. No one know. The boy pikin wey you say you born, we never know papa. You put this boy head for other. Now wa mu gbegbe. Now we back na kike get born. You ke gbele kon kon we. Mas na me wa go mama we. O wa mama ti defend. Abi my people, I dey lie. She fit defend say na she get her still today. Abi she do another video when I don't know. Omo wa labia. Awe yi, no be this paper. Only that one alone show say you no buy house. How you buy house? You come dey talk say you mistake the paper wey take buy house come outside. Ona so atie, amen, wa tie, udoni. Hello, please, I need all these things. For what send them? I take call them for council. In our way, where is your house number? Nene mi, nene mi. Ozuarwa onu biele. Wabo lera mi jwe. Until you agree to do DNA with me. Uwa lawa. Lawa nu, nu do sun nu, nu do o wa nu o wa na. Yo eta so, mona lawa. Ozuo. Imagine. Na saga no dey tie your body. See you. One, two, three, four, five. Five. Justice for Nora DNA. And if you say mo do, mo go do Nora own, I already do. Now, 99.9, we Nora yari. Oh, dia o ha. Ki wa mo mama o. But me, I could better take that challenge with me. Mo start from there. No be say that they do saga of, you dey craze with the man, see my audio. Now I play the audio, the phone, so that you get people secret pass. You no get my secret. O me rock bam. You no get. I play one of your audio tomorrow. You say, ah, okay, you no get, you talk, you might record the way. Now what you send give me, where I forward, where you delete, where you think say you no dey my phone again. Now I hold for you till then. Now where my saga for? Ozuo no makon. Come, Mommy Nora now have agreed. Oh yeah, may you agree tomorrow for your platform. Thank you so much, my love. Eko Bete. Oh yeah, now. May you make your tomorrow now say you do DNA. That is what I'm expecting from you tomorrow. Wa wa warning. Eko Bete. Yeah, our saga and until infinity. So that we not go dey use people wey dey saga us. Since you say Papa Wala own na saga, me say Bobby own na saga. So mo go clear the whole world say now we really get this children wey we dey nurture so. Eh na via mo tiri baba ya mo eri agweze mo na mo fi wogo. Eri ari mo jebo fi wogo. Agbo fi when the three baba na Eko Bete, I want pray one prayer for you. As three baba ya te mumu. Eri jebo ya ya zuo zuo. Ekini we jebo anagwa, jebo ya osewani, owe Ananias and Sapphira. Ekini we jebo ana prosper, o sewa ye suit. Eme kino you, o ye suit, o wegbe. When I go fear, when we yoda for working in there. Eko Bete, please, tomorrow, if you come on live video, I want make you pray this prayer, say, as your husband be, your son will be like that. Eko Bete, come pray tomorrow. Eko Bete, why la dama where? Uwe, na as papa and baby, na so your jebo go be. Eko Bete, come pray that prayer tomorrow. If you want, make your son be like this. Since you say na better man, na Daddy Coolest they call him. Daddy Coolest for GPC gang. We call him here Tiri Babwaya. Just the way people come here, no get win your platform. You cannot expect me. I have saga we are calling daddy. Which daddy waiting? Oku, agbo, na maku. Oku, mana dog man. Iku, now you no fit dey do things wey man dey do. Woman go dey live video 12 o'clock in the night, 1, 2. All the time I will not check ABC wa. If na you, it will not go on. Ah, what way? Then ya wo be ani. Then ya wo be nene. Ah, what way? All the women wey dey support Eko Bete. May una husband be like the way three bad boy be so. May una husband be like that in Jesus' name. Oh. Ni go wan gbe me yo. Ipu pise Eko Bete ni my block. Wa gbe me yo. Wa gbe me yo. My mind go dey come down small small. I come know say okay, una love una Eko Bete. Oh yeah. Wa gbe. Una, u see Eko Bete so as e be so. Etiri bad boy ya. Okay, aye una go dafu wa wa o. Wa gbe me yo. Don't argue, wa gbe me. Go Daniel, in your Google but you be my fans in your way. Or delete it. We dey Eko Bete fans, we gbe me yo. Ah. Okay. So una no want una be three baba ya. Una no want the way three baba ya take mumu. Una no want una get that kind of husband for us. No zaga wagbo, na bo lawa gbe. No gun gbe. Ozo no makon. Na the words wey una say we take quarrel, now una dey use against us. Fine. Na that same words of Papa Wala, na me wan still use against una. You cannot even shame the shameless. Wa man wey DNA ne, emi oge yiro na here ta. Until we do DNA, emi oge yiro na here ta ku bete. Owo agbe, ije dan. You know mo je. Omo yo kun kun. Omo ma hi omo. Ozuo. Ewe. Na you hear Yahweh lesbian. Zua, wa gogo yo. Zua. Zua. Iwe asun wo. Iwe a dance with you. Edigun ne bi no gbeli we ya da. Iwe asun wo. We come and get out of my platform. Wa zara. Block you when from me man. Wa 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 ku wa mo. It is like I be like all those people wey be say why saga yane yeah total. Reme, I no even send you at all. I no send your papa. I no send you. I send you where? Why we presenter? Where we presenter? You no get you make money like me. Jealousy. Una wey dey follow Eko Better. The day wey Eko Better go know say una don better, una don dey better like am. Wa beg omo sorry. Ah, so we are ya no fit bremenia. Oye no wa. Oye na le kina ne uji. Review ro pare wa. Nonsense. Iya mi view, we ni ya go se. Iya ye zuo zuo. Gei. No na ke gei. See am. 707 view 4 hours ago. Re, re, we go rake. Re, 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 gagboni are. Uwa, era gbu wa na udu a. Etu wa gwa akpo bolele. Ọmọ na gbon e bigo. Agbo wa bigo. You no get that gossip audio. Go hear am. We hear am o. Because if they feel now say she smart. Before now, my wife dey tell me say, "Why say I say your marriage good magwan?" No, we'll play everything tomorrow. Ah, this grace good ma we. Maybe go on yo. Now you bring the teacher. You now you don't know what type of what worse to say. What worse to say. The day we you forget. May I remind you? You dey play show. Person come call you say, "Kate, dey stream live you." From that minute, you no fit come do anything again before that pay show go finish. We bere Kate here gboa, una ido la Kate, una shon aro ye Kate. Ozuo. Ewe. Let's start with DNA tomorrow. Post it, I dare you. Because after now, yeah, we have agreed to do DNA on our children. Eko Better, let's start from there. If you try am, one you know now you be. If we move, wa go, wa go. Go be like say your shame and disgrace never come social media. Mumu. Imo no ma plaster. Imo ni yokun yokun. Imo ye na re. Imo ye na re na na. Wa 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 sun wu. Ndanu gbabe. Jumbo Saze First Bank. Ide ni wa hwe. You no no no. This one didn't even tell us say all this like when no say na gbona man ibun when wala no bugbe. O na ba me na because ala luwe bugbe agbo ma wa. Imagine you wey fit talk say your husband no better for na for life. Una shame and disgrace. Na only no get be shame and disgrace. Okay, still listen to another one. Rory. Go better Rory wo wa. Go better re. Go better re. Go better re. You collaborate with my way. Go better re. You say Rotimi talk to me this that. You wey Rotimi not talk to. We wey ya you be egu la wa na we. I so much thank Lolo for videoing you. Because Lolo don detect and say, down. So now video way. See you now. When I go make one again. Then after you don pass through all this shame and disgrace, you come sit down. We, la rivan, mo we biele. Mo na wa nu bie. Mo network nu biele. Ya we DNA ni mo. Mo e wane. Ya va bi ye dion wa o ti baba. E dion wa no mo dread. But wa na mi da ya fe. If na another person dey that kind age, dey carry dread. Who you dread in your hair? It will for your own. Ozuo. Ewansa.